Aql-iken dima yid-neɣ deg uḥric wis sin n tedwilt Ccarayt n ddin d-ittuɣalen ar ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 arma d ttnaṣfa n wass. Ɣer yilem 26 12 90 44, neɣ ilem 26 12 90 41, tzemrem ad tseqsim srid i wass-agi n lǧemɛa Ccix Burbi Ɛebderreḥman. Nesɛa asiwel nniḍen, ar lxir. Ar lxir. Allô. Merḥba yes-m a weltma. Lxir, lxir. Aql-i en direct, ɛni? Aql-ikem-id srid yid-neɣ. D'accord, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Lxir fell-am, lxir fell-am qbel, tamezwarut, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa akk ayen i txeddmem. Ulac aɣilif. Ma ulac aɣilif, sɛiɣ kra les questions. Ad ɣawleɣ kan ciṭuḥ deg-sent. Tamezwarut, reḍleɣ-d, uɣeɣ axxam, reḍleɣ-d 20 melyun. Mbeɛd, normalement, ttxelliṣeɣ par facilité. C'est-à-dire, mebla les intérêts, bien sûr. Mbeɛd, asmi ruḥeɣ, ça fait longtemps, mi ruḥeɣ, ad sen-iniɣ, ur yi-tettekksem ara deg idrimen, ad d-inin wagi d ccɣel-nneɣ. Mbeɛd, tura mi k-uɣaleɣ, tella une nouvelle commission, tamezwarut-nni truḥ, ur d-ǧǧin ara les archives. Testeqsa-yi-d tinna, tenna-yi-d tura ad nqelleb. Ma yella wacu nufa belli d les archives nettalas-am, c'est bon, ad d-rembourseḍ, neɣ ma ulac, dayen ssmaḥ. Nekkini, ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur yefki ara wul-iw ad ten-jemɛeɣ. Donc, tura ma nnan-iyi-d ad n-remboursiɣ ɣur-sen, yelha. Ma nnan-iyi-d ur zmireɣ ad n-remboursiɣ ɣur-sen, amek ara xedmeɣ? Sani ara ten-fkeɣ? Tagi d tamezwarut. Tis snat, xedmeɣ l'assurance vie, sɛiɣ un compte. Sɛiɣ un compte, fkan-d lweqt-nni l'assurance vie, ttxelliṣeɣ, ttekksen-iyi 70 000 chaque mois. Tura meyyzeɣ, ɛawdeɣ-as peut-être, ahat d leḥram. Ur ẓriɣ ara est-ce que ad kemmleɣ di la CNAP neɣ ala. Yerbeḥ. Ukud daɣen sɛiɣ yiwen nniḍen ɣef lwuḍu. Ɣef lwuḍu, ẓriɣ amek ad m-d-iniɣ, tagi mačči inu kan nekk la question, c'est une question ad nettmeslay akk gar-aneɣ, gar-anteɣ, gar tlawin. Ɣef lwuḍu, ma txedmeḍ, ma tessardeḍ aqerruy-ik, tessardeḍ afus-ik ɣef uqerruy-ik. Mbeɛd tameṭṭut twalaḍ acebbub-nneɣ, nekkni ɣer les Algériens, acu yakken. Mbeɛd, safi meḥsub à chaque fois txeddmeḍ le brushing, c'est pas ça, donc ad tiliḍ présentable i wergaz-ik, donc la kra tɛeddiḍ kan akka sufella. Est-ce que yewweḍ neɣ ur yewwiḍ ara? Yerbeḥ. Akked tayeḍ, ma ulac aɣilif, taneggarut, xaṭer nekk d ticixet, les élèves-inu steqsayen-iyi-d tout le temps, tout le temps, mi d-wwḍeɣ ɣer dders lqaḍa u lqadar, dinna ttergigiɣ ma kecmeɣ la classe. Ayɣer? Parce que sɛiɣ ara lḥaǧa s wacu ara ten-qennɛeɣ. Ad sfehmeɣ dders, ad sen-iniɣ belli lqaḍa u lqadar, il faut pas discuter. Netta nutni bɣan ad fehmen. Ak-qqaren, ma d akken kullec yettwakteb. Acḥal arrac-agi di leɛmer-nsen, acḥal ma ulac aɣilif di leɛmer-nsen? Nɛam? Arrac-agi tesɣrayeḍ acḥal? C'est des quatrième AM. D'accord. Donc ma nseqsi, ma nessefhem dders lqaḍa u lqadar, ad k-inin, puisque kullec yekteb-it Rebbi sebḥanu, ayɣer ihi nekkni i ɣ-d-yefka ddunit bac ad ɣ-iḥaseb, puisque netta yeẓra kullec à l'avance. Donc, bɣiɣ ad sɛuɣ lǧawab s wacu ara ten-qennɛeɣ, axaṭer déjà même nekk ur sɛiɣ ara iman-iw. Mačči d lkufr neɣ acu, mais j'aimerais bien fehmeɣ très très bien, parce que ur d-ufiɣ ara meḥsub ines. Ma ak-ini ad xedmeɣ dduɛa, ak-ini dɛu-yas i Rebbi, Rebbi yestajib toujours li ddaɛi. Mbeɛd imir-nni, d'un côté ad dɛuɣ, mais d'un autre, d ayen yebɣa kan Rebbi ara iɛeddi. Donc, nekkini tura, aql-i meqqreɣ, sɛiɣ un caractère, sɛiɣ une force de caractère, mais l'élève-nni, il faut le convaincre. Meẓẓiy. Yerbeḥ. Ad neɛreḍ di tedwilt-agi akked Ccix Burbi, ad d-nawi kra n tiktiwin. Tanemmirt. Tanemmirt imi ɣ-d-tessawleḍ. Ad nɛeddi dima ɣer uḥric wis useqsi-nni n weltma-tneɣ anda i k-tenna, nniɣ-ak, fidyat Ramaḍan, safi, feg i teffeɣ ihi. Mi nettat cukkeɣ ur tt-terni ara temsalt. Nettat tebɣa ad tefhem ɛla kulli ḥal liṭɛam. Liṭɛam-agi anda yella iṭɛam 60 miskinan, meqqar lkefara, u yella anda lkefara n lyamin, anda iṭɛam 10 masakin. Nekkni nehder ara fell-as, nettat ur tt-yeɛni ara tamsalt-agi, ulac fell-as i d-nenna lkefara, xaṭer ur tɛemmed ara. Umeɛna yelha ad yissin yiwen, ma yella yeggul matalan ad yexdem lḥaǧa ur tt-yexdim ara, yesɛa lkefara, lkefara-agi n lyamin, c'est-à-dire lḥenf, lḥenf, yeḥnet. Yeggul yeḥnet. Yeggul yeḥnet, ɣef annect-agi, wagi, Rebbi yenna-d 10 masakin, ilaq 10. Ur yujuz ara ad teṭṭfeḍ rebɛa neɣ xemsa n imeɣban, ad tferqeḍ azal-nni, ad t-tefkeḍ i yiwen neɣ i sin neɣ tlata. La, dagi xaṭer lɛulama, il est précis, 10. Wagi anda lɛadad illa di Lqur'an Lkarim, il est précis, il l'a précisé Rebbi subḥanu. Ur d-yenna efk azal i 60, neɣ azal i 10. Non, yenna-d iṭɛam 10 masakin. Ça veut dire 10-agi ɣef nafa. Amzun Rebbi subḥanu yebɣa ikellef ad nissin imeɣban-agi, balak rubbama ad yaweḍ azrif ar ɣur-sen, axaṭer ma yella kečč ad tefkeḍ win ad yefk, ad naweḍ ar ɣur-sen 60. Mais ma yella yiwen kan, yezmer ad neǧǧ 40, 50, yezmer yiwen-agi medden fkan-as irkelli, c'est pour le même. Mais ma yella 60, ad tḥewṣeḍ ɣef 60, wayeḍ ad iḥewṣ ɣef 60, wayeḍ iḥewṣ ɣef 10, wayeḍ ɣef 10, nezmer ad naweḍ ɣer imeɣban, la plupart imeɣban i yellan, ad nḥewwes fell-asen. Peut-être d wagi yebɣa ad d-iniɣ, parce que dagi d l'aya, walakin ar lfuqaha ilaq 10 masakin. Ula qara, yeɛni, ad neṭṭef sin neɣ tlata. Anda ce n'est pas précis, am tmeṭṭut, yeɛni, ilin lḥamel, yeɛni, yella anda, mačči d lkeffara. Mačči d lkeffara, d lfidya. Yak akka, tinna, ulac fell-as, d lɛulama i d-yennan belli ilaq, yeɛni, d lfidya i tesɛa, umeɛna ulac l'aya fell-as, dinna, maɛlic, ma yella yefka-ten i yiwen. Mais ma lkeffarat lyamin, lḥent-agi, neɣ lkeffara-agi yiwen ma yella yečča Remḍan ɛemdan, wagad-agi atan, il est précis Rebbi subḥanu deg wawal-is, 60 miskinan aw 10 masakin. Aseqsi n weltma-tneɣ i k-yennan, tɛuhed argaz-is mi ihellik taggara, yewweḍ leɛfu Rebbi, tenna-yas ur ttɛawadeɣ ara zzwaǧ. Tura, daymen, nekni neẓra, Rebbi yeqqar-d, mačči ɣef lɛahd, yeqqar-d ɣef, ɛla kulli ḥal, ɣef asexdem n isem n Rebbi ɛzizen, yeqqar-d ur sexdam ara isem n Rebbi. Ur ttakka akkagi kan, mbeɛd azekka ad tendemmeḍ. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا, yeɛni txedmem lxir, ur tettgallam ara, ur txeddmem ara, rubbama ayen yellan ḥalal. Tagi ccɣel tamsalt-nni n Sidna Yeɛqub ɛalayhi ssalam, asmi yeggul ur isett ara ula d ayen yellan ḥalal. Yebda icedded mliḥ ɣef iman-is, armi Banu Isṛayil uɣalen, yeɛni, sɛan, ttwalin-t belli d yiwen, yeɛni, sɛan azal aṭas, aṭas. Yeɛqub ɛalayhi ssalam, Sidna Yeɛqub, netta d'ailleurs isem-is Isṛayil, fagi semman tamurt-nsen ɣef Isṛayil. Sidna Yeɛqub ɛalayhi ssalam kan, yeɛni, ɛabidan wa zahidan, armi d-yusa, asmi d-yusa Rebbi subḥanu, iceggeɛ-d Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, baɛd yerna-d, iceggeɛ-d Rebbi subḥanu Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, xaffafa. Yenna-yasen, ugad-agi d lumuṛ i yella iḥeṛṛem Sidna Yeɛqub ɣef iman-is. إلا ما حرم يعقوب على نفسه. Ɣef annect-agi, yiwen laqad ad iggal ur ixeddem ara lxir. Ad iggal ur ixeddem ara ayen, yeɛni, yellan ḥalal, d leḥlal. D leḥlal ad iggal ur t-ixeddem ara. Tura ma yella yiwen mačči d tuggalin, wagi d lɛahd ɛla kul tefka. Tagi ilaq, yeɛni, ad testeɣfer Rebbi subḥanu. Akka, ad testeɣfer, ad s-tini Rebbi semmeḥ-iyi, parce que tefka lɛahd, u twala ḥaǧa nniḍen. U wagi Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella yiwen lḥadit akka, yenna-d win ay yeggalen ur ixeddem ara lxir, yenna-yasen yukaffir, yeɛni ad yuẓam 3 ayyam, neɣ ad iṭɛem 10 masakin, yenna-yasen وليفعل, walakin ad ixdem lxir-nni. Yeɛni ilaq ad txalfeḍ, axaṭer lxir d lḥaǧa yelhan. Tura zzwaǧ, sunnat Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d ssunna, ula qqar yiwen ad s-yini ad teǧǧa parce que fkiɣ lɛahd, idan lɛahd-agi ad t-nerr à côté, ad nesteɣfer Rebbi, ad nṣeddeq, yelha ad tṣeddeq, ad tṣeddeq, walakin ad tezweǧ, yeɛni, d lḥalal u d ssunna n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ur tettḥerrim ara iman-is s wayen yellan d lḥalal. Akka texdem, ncallah. Seqsi n weltma-tneɣ ɣef, bon, aṭas i yellan, tenna-k, teǧǧa taẓallit, xas akken i tella deg wul-is, tettẓalla acḥal? Tura, taẓallit, amek i neẓra nekkni, yeɛni d lferḍ i d-ifreḍ Rebbi sebḥanu deg yigenwan, mačči même pas di lqaɛa. Atan ḥaǧa tamezwarut ilaq ad tẓer. Rebbi sebḥanu istadɛa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, isawel-as-d si lqaɛa, umi qqaren Lisra u Lmiɛraǧ, i wacu ad d-ifreḍ taẓallit. Mačči même pas di lqaɛa. Ama dinna azal-agi n tẓallit, il est différent par rapport à Remḍan, il est différent par rapport à zakat, ar lḥeǧ. Ṣṣalat-agi deg yigenni. Yenna-yas i Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, taẓallit, ccɣel amzun, arwaḥ ad tawiḍ taẓallit-agi. Ma ur tt-id-ttṣubbu ara akkagi directement عن طريق Ǧibril ɛalayhi ssalam. La, arwaḥ. Ɣef annect-agi فرضت في السماء. فرضها الله عز وجل يوم الإسراء والمعراج. D'ailleurs, lɛibada kan i d-ifreḍ Rebbi di lmerḥala lmekkiya, asmi yella Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di Mekka. La zakat, ulac zakat, ulac lḥeǧ, ulac ṣṣawm, ulac. Acu yellan? Ala yiwet lɛibada i yellan, d taẓallit. Taẓallit ifreḍ-itt-id Rebbi sebḥanu, u Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella di Mekka. Yeɛni amzun yella di lḥers, yella tameṭṭut-agi ad thedder ɣef lxedma. Neṣṣaḥ d ugur n waṭas. Walakin ur nezmir ara ad nili yid-s, ur nezmir ara ad s-nefk amek i qqaren s trumit, raison. Ɣef ayɣer? Axaṭer atan ad d-qqareɣ, ifreḍ-itt-id Rebbi, asmi yella Ṛṛasul sallam di Mekka, u i Mekka, Ṛṛasul yella atan gar lḥayat u lmawt, gar lmut, axaṭer bɣan ad t-nɣen. Illa iruḥ ad iẓẓal, ad t-wten. Ad iruḥ tama n Lkaɛba, ad t-ḥawzen. Qrib nɣan, mačči yiwen ubrid, mačči sin. Yiwen ubrid mi d-yusa Abu Bakr Ṣṣeddiq, yenna-yasen: "أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟" Ad tenɣem argaz, axaṭer yenna-d Rebbi, netta i d-ixelqen kulci, ad t-ɛebdeɣ, ayen akkagi. Mbeɛd, yuɣal isellek-it-id, wagi bac ad twaliḍ, رغم ذلك, Rebbi yenzel-d fell-as taẓallit, yenna-yas, di tasuret-nni umi neqqar surat Lɛalaq, fi laxir, anda, yeɛni, Abu Jahl ur t-yeǧǧi ara i wakken ad iẓẓal, yenna-yas Rebbi subḥanahu: "واسجد واقترب." Yenna-yas: "Ala, ur ttaɣ ara awal-is, bal sǧed i Rebbi subḥanahu." Donc, taẓallit, d'abord, ilaq ad nẓer azal i tesɛa, i wakken yiwen ad iẓer, ad s-yefk lqima i lḥaǧa, ilaq ad iẓer lqima-ines. Ilaq ad iẓer lqima-ines, taẓallit ur ilaq ad tt-yeǧǧ lɛebd, ilaq rnu-yas d ṣṣila, d lɛalaqa gar Rebbi subḥanahu akked lɛebd, d ṣṣila, ur ilaq ad tgezmeḍ ṣṣila, ṣṣila c'est une relation, c'est comme les relations-agi gar lɛibad, ur tezmireḍ ad tɛiceḍ weḥd-k. La des relations, lɛebd yettɛic di tmetti, dans des sociétés. C'est la même chose, tagi lɛalaqa gar-ak akked Rebbi. Fi qqaren lɛibad, qqaren, ur nekcam ara aman-nneɣ gar taẓallit n lɛebd, ad s-nini, ma tẓalleḍ, tẓalleḍ ara, ma tesɛiḍ lxucuɛ, ma ur tesɛiḍ ara, axaṭer gar-as akked Rebbi subḥanahu. Idan, tis tlata, taẓallit neḥwaǧ-itt nekkni, axaṭer lɛebd ma yili, yeɛni, di lmaṣaib, ma yili kada, taẓallit ad iruḥ, ur yettruḥ ar lɛibad, ad nettwala, ad nettwali kan ma yeḍru akka un tremblement de terre, medden ttruḥun ar lǧameɛ, af ayɣer, axaṭer ḥwaǧen ad ruḥen ar yiwen i yesɛan lquwa, ad ruḥen ar yiwen i iwalan belli kullec acu ur t-iṭurrun ara, d netta i yeṭurrun. فهو الضار وهو النافع. Af annect-agi imdanen irkelli ttuɣalen ar Rebbi subḥanahu, taẓallit-agi neḥwaǧ-itt, ilaq ad nẓer azal-ines, u Rebbi subḥanahu yefka-yas-d lweqt-is bac ad s-tefk lqima letmat-nneɣ-agi, ilaq ad teẓẓal di lweqt-is. Ma yedden, kul taẓallit ad tt-iẓẓal yiwen di lweqt-is, i wakken ad s-yefk lqima-is. Ad nuɣal ar Racida, useqsi, maɛlic. Semmeḥ-iyi kan ad d-uɣaleɣ ar deqqal ɣur-k. Nesɛa aseqsi nniḍen, a lxir? Lxir fell-awen. Lxir, merḥba. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, ma ulac aɣilif. Aql-ikem-id yid-s, Ccix, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef lwert. Anɛam. Tura, jeddi, ad t-yerḥem Rebbi, yemmut, yeǧǧa-d akal, yeǧǧa-d, ṣafi, asmi d-yeḥḍer lweqt ad ferqen, nnan-aɣ-id, tesɛam lḥeqq ad tawim, axaṭer yemma temmut uqbel baba-s. Tura bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que d lqanun i d-yennan akkagi, neɣ d ccreɛ? Tura nekkni yeffeɣ leɛqel, ad nawi ɣef akal neɣ ɣef yedrimen, lameɛna qqaren-d win i d-yeǧǧan ur yemmut ara. Mi ɣur xwali, amzun nemmut. Bɣiɣ kan tura i d-iniɣ, est-ce que d ccreɛ i d-yennan annect-agi? Nefhem-d aseqsi-inem. Neɣ d lqanun. Ṣaḥḥit a ccix. Isellmek. Yerbeḥ. Nessaram nessiweḍ ad d-nerr ɣef useqsi-agi. Nruḥ ɣer useqsi n weltma-tneɣ, tenna-k mi tuɣ axxam, fkan-as-d. Naɛam, maɛlic, nnu ula d dqiqa akkagi, xaṭer tebɣa ad s-nefk, yeɛni, kra n lewhi, i wakken mačči ala nettat, neṣṣaḥ, wagi yeɛna-yaneɣ irkelli, a Racida, yakk yeɛna-yaneɣ. A ccix, ayɣer amdan xas yesɛa liman deg wul-is, yettɛedda zaka taẓallit, yeɛni? Neṣṣaḥ, tani, neṣṣaḥ, taẓallit-agi, yeɛni mačči am Remḍan, am zzakat, am lḥeǧǧ, af ayɣer, xaṭer tella xemsa iberdan deg wass. D lḥaǧa, yeɛni, d'ailleurs, dagi nefhem belli asmi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yemlal, mi t-id-ifreḍ Ṛebbi, d'ailleurs, deg yigenwan, iɛedda ɣef Sidna Musa ɛalayhi ssalam, ila qqar-as, ila 50 tẓulla. Iqqar-as, ini-as ad k-ixfef. Wi, ini-as ad k-ixfef i lumma-inek. Ini-as atan nekkini, yeɛni, nniɣ-asen i Banu Isṛayil, i lqum-ines, i wakken ẓẓallen aqal, moins, ini-k ur s-zmiren ara. Ini-as, akken ay yettɛawad, ay yettwala Ṛebbi subḥanu, ay yessenqas 50, uɣal 10, mbeɛd uɣal 5. Wakken ini-as, ad k-ssenqes. Wala twaliḍ belli Sidna Musa ijerreb lqum-ines, yeẓra belli kan lḥaǧa yilin yal ass, chaque jour, yettiwɛir, yettiwɛir, ula ukan d yiwet tẓallit, rubbama nezmer-as. Ukan d yiwet kan toute la journée, ad tẓall ɣef 10, neɣ akini Ṛebbi ẓall ɣef, balak. Walakin Ṛebbi yeẓra belli yebɣa ad ɣ-yeǧǧ daymen ukud-s. yebɣan nekkni ad yalin ar tẓallit, mačči d taẓallit ad d-iṣubben. Axaṭer ma yella ad d-tṣubb, ilaq ad tuɣal d yiwet, amek i d-nniɣ, ad nernu ad nessenqes. Walakin madam Rebbi ifreḍ-itt, yebɣa Rebbi ad ɣ-d-issali cwiya ar ddaraǧa n lmalayka, lqima, lmalayka. Xaṭer lǧaneb n ṛṛuḥ i s-qqaren wagi, lǧaneb-agi n ṛṛuḥ, yeɛni nekkni ad yalin ar ɣur-s, mačči d netta d-iṣubben. C'est pour ça ur d-tṣubb ara tẓallit, axaṭer ma asmi tt-id-tefreḍ, amek i d-nniɣ, ur d-tṣubb ara, d Raṣul i yulin ar ɣur-s, donc c'est akkagi ad teqqim. Tesɛa lqima-s. Ad teqqim s lqima-ines, nekkni ay iḥewsen i wakken ad nali ar ɣur-s, neṣṣeḥ ula ma yesɛa yiwen liman, merra merra, tura, amek i d-qqaren imusnawen, la société muɛeqqada, yeɛni, elle est complexe, yeɛni la vie elle est complexe, ibeddel lwaqeɛ, yiwen yuɣal ixeddem, yuɣal kada, yettazzal ɣef dderya-ines, yettazzal ɣef uxxam, yettazzal ɣef lxedma, akka, tura yiwen, amek i d-qqaren lɛulama, ma yella truḥ ṭṭuhur, si ur tettruḥ ara lɛaṣer, ma truḥ lɛaṣer, si lmeɣreb u lɛica ur ttruḥunt ara, ma yella truḥ-ak, matalan, lmeɣreb, lɛica, si ṭṭuhur, lɛaṣer, il faut toujours garder lawqat-agi, yiwen ad yettḥewwis i wakken ad tt-iẓẓal di lweqt-is, axaṭer-nni liman ukelli yeqwan, ma teẓẓaleḍ taẓallit di lweqt-is. Tanemmirt a Ccix. Nselmek. Nruḥ ar tin yuɣen axxam, tenna-k reḍleɣ-d 20 melyun, tettarra cwiṭ cwiṭ, taggara nnan-as ulac-ikem di les archives-nni. Tura, nekkni amek i neẓra, akridi, ṭṭlaba, yiwen ad iruḥ ad tt-yefk, yak akka. Ama ar ddula, ama ar lɛebd i s-ittalasen, wagi xaṭer mačči d lḥeqq-ik. Ilaq ad tefkeḍ lḥaǧa yellan d lḥeqq-is i bab-is. Ama d ddula, ama d lɛebd i k-ittalasen. Tura nettat truḥ ar ɣur-sen, ur terwil ara, tenna-yasen atan acu i tettalasem, atan kada. Tura ma yella d nutni u semmḥen-as, tagi d ddula. Ma tsemmeḥ-ak, maɛlic, tezmer ad k-tsemmeḥ ddula. Acḥal iberdan tsemmeḥ ddula. Tsemmeḥ, safi, je crois, amek i qqaren tura, kid ifellaḥen. Maɛlic, yeɛni, tura ddula ma tsemmeḥ i yiwen. Ẓran belli k-semḥen. Maɛlic, yeɛni, tettawi-d lḥalal, ulac uɣilif fell-as, ur tesɛi ara, yeɛni, aɣbel, ad terr aɣbel, neɣ ddnub, neɣ kada. Nettat ad sen-tini ayen yellan, ur tetteffer ara, ad sen-tefk les années, ad sen-tefk akk ayen tesɛa, comme preuve, ma yella semḥen-as, d leḥlal, yeɛni, d ddula i s-isemḥen, ulac fell-as. L'assurance vie. L'assurance-agi vie, yella wawal fell-as ar imusnawen, axaṭer qqaren-d, yeɛni, l'assurance, yeɛni, bisifa ɛamma, yeǧuz, l'assurance, ḍḍaman, illa. Ula aṭas i d-iwwin kra n laḥadit di lweqt n Sidna Ɛli ben Abi Ṭaleb, illa i s-iqqaren belli ilaq ad nasuri kra ixeddamen, ad nasuri kra, qqaren-d Ɛumar ben Lxeṭṭab kadalik di lweqt-is, yella yiwen d awday, c'était un juif, ixdem di l'umma l'islamiyya, bad yuɣal d amɣar. Bad yuɣal d amɣar, bad yiwwas yufa-t yessutur. Yenna-yas, amek wagi, wagi yella d axeddam ar ɣur-nneɣ. D axeddam ar ɣur-nneɣ, mačči d ineslem, walakin ixdem. Ixdem di tmurt tineslemt. Yenna-yas wagi, yenna-yas newwi lḥeqq-is, newwi tidi-ines asmi yella mecṭuḥ. Ur nezmir ara ad nawi lḥeqq-is tura mi yuɣal d ameqqran. Yenna-yas, ay, xedmem-as idrimen kul cehriya. D'ailleurs, qqaren-tt le premier i yefkan meqqaren la retraite, lmaɛac, Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab. Yuɣal yefka-yas, nɛam, yuɣal ixdem-as lmaɛac min bayt mal lmuslimin. Axaṭer yella yettkotizi, yella yettak meqqaren lǧizya, belmuqabil, wakken ad iḥafeḍ fell-as lḥakem, i wakken ur ttɛeddin ara ɣef twacult-is, ɣef, yeɛni, lḥayat-ines. Yuɣal idan yesɛa lḥeqq ar tmurt tineslemt, ula ma yella mačči d ineslem i yella, yuɣal yeqqar-as Ɛumar ben Lxeṭṭab, xdem-as lmaɛac, xdem-as une retraite, wagi c'est une assurance. Axaṭer acu-tt wanect-agi? C'est une assurance, ça veut dire ils l'ont assuré i wakken ad iɛic s yiwet, yeɛni, n yedrimen ad s-d-tettak ddula. Ɣef wagi les assurances aṭas i d-yennan belli ǧaiza, yeɛni, bisifa ɛamma, wayen kan yella lixtilaf daxel-is ɣef ttafaṣil. Ama l'assurance de vie, aṭas i d-yeqqaren c'est pas la peine, yeɛni, ad yasuri yiwen iman-is. Tfehmeḍ? Xaṭer tagi d ṛṛuḥ, ṛṛuḥ-agi atan ar Ṛebbi subḥanu, imi yebɣa ad tt-yawi, ad tt-yawi, tfehmeḍ, ama ad tasuriḍ axxam, ad tasuriḍ ṭumubil, ad tasuriḍ wigad-agi akk, yeɛni, llan. Tura d lxilaf, yella lxilaf fell-as, wagi, rubbama d imusnawen imeqqraḥanen i izemren ad feṣlen tamsalt-agi. Tagi ad twali nniya-ines, ma yella muṭma'inna ad texdem, ma yella ur tesɛi ara liṭmi'nan ad teǧǧ. Akka i as-neftu, yeɛni. Yerbeḥ, nkemmel deg iseqsiyen nniḍen, d-tefka daɣen i weltma. Tagi tefka-d ɣef lwuḍu. Ɣef lwuḍu, amek i neẓra nekkni, Ṛebbi mi d-yefreḍ fell-aneɣ lwuḍu, yefka-d acu ad nemseḥ, neɣ acu ad nsired. إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم. Ṛebbi yenna-d وامسحوا. D amsaḥ kan ad temseḥ aqerruy-is. Tura tamsalt, est-ce que ilaq ad yaweḍ arma d deffir, tagi llan sin l'ara n lɛulama. Illa ṛṛay n l'imam, ma yella ur ttuɣ ara, l'imam Abu Ḥanifa ɛla ma aḍun. Illa ṛṛay kadalika n lǧumhur ɛla ma aḍun, yeɛni l'a'imma tlata i d-iqqimen, min baynihim l'imam Malik, i d-iqqaren belli ilaq ad temseḥ akk aqerruy-is. Tura, on n'est pas obligé ad teɛfes mliḥ mliḥ ɣef ccɛer-is, zeɛma ad tɛeddi akkagi kan cwiya, lmuhim ad tennal, ad tennal akkagi, ad taweḍ arma n deffir, arma n deffir, ad d-tuɣal akkagi, ad tiyyi ad d-tawi gar, ur tessexṣar ara, maɛlic ur tessexṣar ara, ulac fell-as, axaṭer wagi d amsaḥ kan, mačči d acucef, mačči, yeɛni, walakin ilaq ad tettuci quand même aqerruy-is, ɛla laqal kra imukan deg uqerruy-is, i wakken ad yaweḍ alamma ar deffir, i wakken ad yili lwuḍu-ines iṣeḥḥa. Ula xas ini akkagi kan cwiya kan, ilaq ad tettuci au maximum aqerruy-is, wagi Rebbi yenna-d: "وامسحوا برؤوسكم". Ɣef wagi lɛulama qqaren-d mačči kan d ccɛer, ilaq ad yaweḍ akkagi cwiya, ar daxel akkagi cwiya, i wakken ad iṣeḥḥi, ad yili iṣeḥḥa lwuḍu-ines. Yiwen amek i qqaren akkagi tura, qqaren-d lɛulama, ḍaruriyat walḥajiyat muqaddama ɛla lkamaliyat. Tagi qaɛida fi l'uṣul. Yeɛni netta tebɣa d lkamal, ad tḥewwes lkamal, meqqar zzina, l'umur n lkamal, i wakken ur tettuci ara lkamal. Walakin faut pas tuci tani lḥaǧa i yellan ḍaruri. Lḥaǧa i yellan ḍaruri, i ilaqen, i muqaddam, yeɛni yezwar lḥaǧa i yellan umi qqaren tteḥsiniyat neɣ lkamaliyat di ɛilm l'uṣul. Ad nruḥ arma d lqaḍa u lqadar. Lqaḍa u lqadar-agi, Racida, xas akk ad nehḍer akka cwiya, mi ilaq, rubbama, ncallah, asma ad d-nuɣal. Ncallah, asma ad d-nuɣal, ad s-nefk azref-is, ad s-nefk lḥeqq-is, ad s-nefk, yeɛni, ncallah, ur tettuḍ ara, ad yi-d-tesmektiḍ ad nebdu s-is, ncallah, ma yella ulac iseqsiyen aṭas, axaṭer ayen i d-nenna drus, mačči di dqiqa snat. Ɛla laqal ilaq 10 minutes. Ɛla laqal, il faut au moins 10 minutes bac ad ntuci, umi qqaren acu-t lmeɛna-ines, lqaḍa u lqadar-agi, ad ntuci, yeɛni, kra ccubuhat, amek i d-tefka tagi, i s-d-ttaken kra, yeɛni, les élèves-ines, kada, u mačči kan di CEM, yeɛni, même di les lycées, même di l'université, mazal toujours yettili ccɣel tamsalt-agi, akken yiwen amek Rebbi ad iḥaseb yiwen ayen ɣer iman-is, alors que yekteb-as. Amek Rebbi iḥaseb yiwen, alors que netta yekteb kullec fell-as? Amek iḥaseb Rebbi yiwen, lɛebd netta yekteb ad ikcem ar times? Yeɛni timsalin-agi irkelli, ncallah, ad tent-nfeṣṣel di tedwilt nniḍen, ncallah. Ma, axaṭer ayen i d-nini drus, balak d ccek, ad nernu ad s-nessekcem yiwen ccek. Qqaren-ak am lfelsafa, qqaren-ak, yeɛni lfelsafa, ma tili cwiya, sekcam ccek. Ma tili aṭas, tettawi-d lyaqin. Hada huwa. Nruḥ ar lwert daɣen i ɣ-d-tenna weltma-tneɣ. Tagi d aseqsi-ines aneggaru. Terna-d ɛla kulli ḥal, tefka-d, yeɛni, qbel-is lqaḍa u lqadar, walakin terna-d tani dduɛa, mara mara ad tedɛuḍ Rebbi subḥanu, netta kan ad d-istaǧben, kada. Tagi n dduɛa weḥd-s, dduɛa nezmer ad d-nini akkagi cwiya dqiqa fell-as, lqaḍa u lqadar weḥd-s, ma dduɛa, dduɛa, d lmektub-ik, neɣ? Il est relié ɛla kulli ḥal, dduɛa, il est relié, il est relié, icudd dduɛa, lqaḍa u lqadar. Walakin acu neẓra nekni belli Rebbi subḥanu, yenna-k: "ادعوني أستجب لكم". Rebbi yenna-d: "Dɛum-iyi-d, nekni ad t-nedɛu". Ama lɣayb, Rebbi ur yeẓri ara yiwen lɣayb-agi, netta nekni ad nsebbeb ɣer Rebbi subḥanu. Rebbi iweɛɛed i wakken ad d-istaǧeb, walakin lɛulama acu d-qqaren ɣef listiǧaba-agi? Ɣef listiǧaba-agi, bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, yiwet temsalt. Yezmer ad k-d-istaǧeb sur place, fi lḥin. عاجلا، ليس آجلا. Fi lɛaǧil. Ad k-d-istaǧeb fi lɛaǧil. Wagi izmer, wagi izmer Rebbi iwala belli lɛebd-agi yestahel, lɛebd kada, kada, yeẓra nniya, lixlaṣ, iwala acu t-inefɛen, iwala, ad s-d-istaǧeb fi lḥin. Donc, aṭas n lanbiya, ad twaliḍ, ma yella ulac ageffur, Ṛṛasul sallam ad yali sufella n lmenber, ad idɛu, yestajib. Axaṭer-nni, wagi d lnabi, u Rebbi subḥanu la yaqnuṭu lmuminin, wakadalika, wakadalika d lmuɛǧiza i nnabi-nni, belli katan wagi d nnabi, wa akka. Walakin, ula d ṣṣaliḥin, ula d lɛibad, yeɛni, iḥemmlen Rebbi, lɛibad izeddigen, lɛibad ixelṣen, Rebbi yestajib lahum dduɛa fi lḥin, ay fi lɛaǧil, sur place. Walakin yezmer Rebbi ad k-yeǧǧ dduɛa-agi mbeɛd, mačči sur place. Yezmer ad t-yeǧǧ ula d yawm lqiyama, ad k-yini, atan wwiɣ-ak-d yawm lqiyama lḥaǧa yesɛan, yeɛni azal yawm lqiyama. Yezmer kadalika Rebbi ad k-yekkes lmaḍerra, ad k-yekkes lmaḍerra à la place n lḥaǧa-nni tedɛiḍ. Keččini tedɛiḍ wakken ad tesɛuḍ idrimen, llan idrimen ruḥen ad k-ten-akren medden, Rebbi iḥrez-iten. Iḥrez-iten. Donc, lɛulama qqaren-d: يمكن أن يدفع الله, yeɛni lmaḍerra, ur yak-d-ifk dduɛa. Uqbel kan ad nextem, dqiqa kan, ad s-d-nǧaweb tagi, xaṭer d ḥaǧa isehlen. Tenna-d, yeɛni, jeddi-s yemmut, walakin yemma-s temmut uqbel jeddi-s. Est-ce que tayemmat-agi ad tawi neɣ ala? Neṣṣeḥ, di ccreɛ ma yella yiwen yemmut uqbel, ur yettawi ara. Tagi la règle, tagi la règle générale di ccreɛ, di lqanun. Walakin yella lwaṣiya lwaǧiba. Lwaṣiya lwaǧiba, acu lmeɛna-ines? Tezmer ad tawi amkan-is, lmeɛna-ines ad tewret ula mbeɛd, ula s lxuṣuṣ ma yella qeblen, yeɛni lwaratha irkulli, tezmer ad tawi, qqaren-as wagi lwaṣiya lwaǧiba, ma yella yeǧǧa-d yiwen lwaṣiya, yeɛni ad yawi, ma yella, ula ma yella yemmut uqbel-is. Walakin di ccreɛ n Ṛebbi subḥanu, yiwen ay yemmten uqbel, ṭabɛan ur yettawi ara, yeɛni, trika. Tanemmirt a ccix, tanemmirt daɣen i kunwi akk i ɣ-d-issawlen, nessaram akka di ttiɛad nniḍen ad nessiweḍ wa d-nerr daɣen ɣef iseqsiyen-nwen i ɣ-d-tefkam. Tanemmirt i kunwi d-illan yid-neɣ.